Gudde Moien. Am Evangelium vun dësem Sonnde gi mer op de Bierg vun der Verklärung matgeholl. Mir sinn mat deenen 3 Apostele souzesoen Zeien vun der Verklärung vu Jesus. A mer kréie gesot, mir sollen op seng Stëmm lauschteren. Dass hien de Jong vum Papp ass, vum Herrgott ass, deen de Papp ganz gären huet. D'Wuert vu Jesus lauschteren, dat kënne mer maachen am Evangelium, wa mer d'Evangelie liesen, well d'Evangelium ass d'Wuert vu Christus an eiser Kierch. Wa mer dat Evangelium eleng doheem liesen, awer och wa mer et vläicht an engem Bibelgrupp beim Gebiet zesumme liesen. A mir si jo elo an enger Zäit, déi mer alleguerte midd sinn. Eng Zäit vu Krankheet, eng Zäit vun Elengsinn, vun esou ville Leit, déi am Altersheem, an de Klinicke kee Besuch kënne kréien. Dat deet wéi. An da komme mer an eng ganz schwaarz Zäit eran. Do si mer net um Bierg vun der Verklärung, do si mer ënnen am Dall, wou et däischter ass. Mä dee Moment, wa mer d'Wuert vu Jesus lauschteren, da kënne mer nees op dee Bierg eropkommen. Da gesi mer de Jesus och an der Herrlechkeet vun der Opersteeung. An da wësse mer, dass déi Herrlechkeet vun der Opersteeung och fir eis reservéiert ass. An dat gëtt Hoffnung, dat gëtt Courage. An dat gëtt Liicht an d'Däischtert vun eisem Wee vun der Pandemie. Ech wënschen Iech alleguerten e schéine Sonndeg an eng gutt Virbereedung op Ouschteren.